needs healing. Ngutotheni that cries out for healing. Ngutotheni. Ngoba once kusetshenziswa igama elithi heal me. To heal is to restore to a former glory. To heal is to restore to a former state. There is no way kungakhona umuntu othi heal me can do right. And akakhona othi heal me kanti akazibona uba wenzakele. Umuntu kaloku awuhlathwa endleleni, awukhophuka, awungwelehwa, awukwenzakala, ayaphela amandla, imicabango yakhe icabanga ngendlela yimbi, aphela amandla obaleka, aphela amandla ohamba, kuphela amaqhinga okwenza ngoba lo muntu wenzakele endleleni. Ipasehleleyo emveni kobuthixo esidalile wasibeka emyezweni we-Edeni, kwaye kwavela utshaba lasifikele emyezweni we-Edeni lasigcweleha. Ungcwelehwa awusafani nakuqala. Bakhona into ezimkayo, kumkamandla, kumkuzazi, kumkuzikonda, kumke even amaphuphu unawo ngoba ungcwelehiwe endleleni. Udibelele zange, udibelele nto ungafuna udibana nayo. Xa unoDavid athi ndisuke ndahlelwa yinto ebengengaqhelelwa bengandihlela, ndalekwa ndafunyanwa ngebengafalelanga bandifumene, ngoba into ebendiyoyika indifumene. Ngabantu abanjalo abaye babe nalo mthandazo othi heal me, ngoba bafikelwe ngamadoda bengafuna ababafikele, bahlelwe yinto ebebengaqhelelwa uhlelwa yiyo. Basendaweni ebomini ebebengathanda ukuba kuyo, bayinto ebebengathanda ukuba yiyo, benza izinto ebebengathanda uzenza. Ngokubathi uDavide ndakhala kuYehova ndisengqingongweni, ngoba ukwazi ukhala kanti awuxakekanga. Xa ungekaziboni ubuxakekile uyathula uthi kwaka ngoba yonke into isahamba kakuhle, kodwa wawuzirealize uba ndixakekile, ndisengqingongweni, ndifanelekile, andikwazi uya phambili nasemva, futhi andibona indlela uphuma kulo mngxunya endisibhaqane kuwo. Uthi wakhala kuYehova. Weza uYehova ngoba uyeza ebantwini abangaboni. Ndicela unityhile ngale nto namhlanje. Sine-understanding ethu uThixo akabeva boni, kodwa wake weva umoni ongusirayeli esemhlabeni waseYiputa. Wamva ekhala, elila iminyaka 400 ecinezelwe. Wakhala uIsrayeli, weva uYehova esezulwini, weza wathumela uMoses wathi baxelele Moses ndihlile ukuze ndizobahlakula, ngoba akakwazi uza kuwe xa ungakhali. Khala. Uthi uDavide ndisengqingongweni ndakhala, weza uYehova bandihlakula. Wake weva omnye umoya uThixo. Uthixo uyangixaka uThixo indlela yakhe, ungasidisqualify.
make me whole again. Wakhala nomoni one uyehova indoda egama linguSamson seyihlekisa nasethabeni seyiphuphulwe yathathwa nakwindawo ikade ihlala kuyo yayohlaliswa enemies camp yafika yakhutshwa amehlo yaphelelwa ngamandla ngoba wamxelehwa uphelelwa ngamandla uyajika uba yi-mighty man ube yinto yodlala kaSathane waba yinto yo-entertain abantu kwabuya abantu from all over. Uthixo usathule ngelaa xesha uthakanye xa kukuvuthondaba waba nomthandazo wathi heal me that I may be healed, save me that I may be saved. Sabona uYehova esiva umthandazo womoni ozohlwayayo ofuna inceba yakhe. Abantu basekhona aboni apha eCovid abathi ndisindiseke ndiphilise ndiphile ndize ndilimele kodwa mandingagoduki ndilimele ndize ndingxwelehlile kodwa mandingagoduki ndilimele. Abantu abathangivumi Thixo uphindele ekhaya kodwa ndisafana nakuqala. Heal me that I may be healed. Ngoba kule ndawo esikuyo le sifundayo verse number 3 akukho ndawo iphilileyo enyameni yakho ngenxa yokuphazuma kwakho, akukho phile emathanjeni am ngenxa yezono zakho. Ngoba ethubeni kwakhona ixesha azibona umuntu kungekho nto iphilileyo, kungekho nto imayo ebomini bakhe, ebomini bakhe. Loba bubomi be-academics bantu abatsha, ebomini bakhe loba bubomi bemali, ebomini bakhe loba bubomi bomtshato, ebomini bakhe loba bubomi bakhe as a person nje uba ephila uthiwa mjonga yeyi akukho nto iphilayo, akukho nto imayo, akukho nto imaterializayo, akukho nto iqhubekayo. Kulapho ufuneka ujike umthandazo uma usengcingembweni uthi heal me that I may be healed. Uthi amathanjeni am akukho ukuphila ngenxa yezono zam, kodwa njengoba kungekho ukuphila, heal me that I may be healed. Akathethi namalungisa uThixo, uthetha nabantu aba-down to earth, uthetha nabantu abafike kwi-rock bottom, ufike uthetha nabantu namhlanje aba-defeated, abantu abathi andiboni ndiphakama, ndizamile ngamandla am, ndiyahlulekele, ndizamele ukwenza ngokwam, ndiyahlulekele, kodwa ndibhenela kuwe ngoba xa ndijongayo akukho nto iphilayo emzimbeni wam, akukho nto iphilayo nasemathanjeni wam, kodwa umthandazo wam bawo ndiyazi imeko yam, ndibanjwe sisono sam, kodwa ndiyazi ukuphila kwam kukuwe. Ndiphilise, ndiphilise, ndiphilise. Jonga mntanam, uThixo akabafuni abantu abazenza bhetele, uThixo ufuna abantu abaxhomekeke kuye. Uthixo akafuna abantu abangalidingi uncedo lakhe. Uthi ndiphilise ukuze ndiphile. Uthi verse number 5 iyanuka, iyabhiqiza imivumbo yam ngenxa yokumatha kwam. Into enukayo iyakhutshwa, into enukayo iyarejectwa, into enukayo iyashiywa, into enukayo iyavoidwa. Hey madoda, ndike ndibava abantu bebethethayo, bethetha ngesimilo somntu bekhumsha bathi no, he has a stinking attitude.
Yeah. He has a stinking attitude, a stinking lifestyle. So ipenuka yavoidwa, ipenuka yashiywa, ipenuka umuntu uyakwezela kuyo ngenxa yesono sakho. Kodwa uthi uYehova noma ukwime kwenukayo, xa unokhala kuye uthi Yehova, heal me that I may be healed, heal me that I may restore me. Dialogue. Yabona leluka. Yabona phakudala. Angazi abantu namhlanje phakudala bakhona insapho. Ne kayitshalwayo idethu efambe kwelapha. Epokothi. Inuka mntanami engakabuyi ngomyaba ke nomthetho. Nomthetho. Uva ngeklank. Ba inomthetho. Umthepho strong kakhulu ifumba lapho. Uvilile abantu abayeye clack. Ilapho ke lememo uthi wawuthi isono sakho sosifihlile mntanami sowasenza many years ago, kodwa ivumba laso likohlule nabantu, likuhluthe ebantwini, likuhluthe abantu abathandayo, linika umsantsa phakathi kwabantu abadingayo, phakathi kwabantu abathandayo, phakathi kwabantu ababalulekileyo ebomini bakho. Kodwa uYehova uthi bangakushiya bonke, bangakushiya bonke, kodwa uzawukhala kuye. Ukhala ushiyiwe, ukhala ushiyiwe. Abakushiyanga ngoba be-unfair, bakushiye ngenxa yevumba. Uthi elivumba liyavakala kodwa uYehova. Khumbula kaloku nangabantu uYehova yena ngumenzi wakho, ngumenzi wakho nabo. Ibali lakho lingatshintsha. Kanti umakhelwane uthi makhelwane, ibali lawo lingatshintsha. Umphinde uthi makhelwane, ibali lakho lingatshintsha. Ngokuba ubugwenxa bam bugqithile enhlokweni yam, undisinda njengomthwalo onzima. Yo! Ubugwenxa bam, akathi ubugwenxa bukamakhelwane, ubugwenxa bomnye umuntu osefa, uthwa bam ubugwenxa. Undigqithile enhloko, bunzima futhi buyandisinda. Ukwilevela ongalala ebusuku ngenxa yomvandedwa. Xa ucinga izinto ozenzileyo awulali. And uthi ka ucinga mntanami athi uSathana it's all over kuwe. Ngoba uthi kayixelela athi xa unojonge back ungayilungisa njani le mess ngaka oyenzileyo. Mamela mntanami, ebomini sibethiwe zizinto, senze mess esingenakwazi uyicima, kodwa sawubalekela kuYehova othi save me that I may be saved, heal me that I may be healed. He rewrites your story, he rewrites your life, he reassures your destiny, he rearranges your life, he reshapes your life. Go and call unto him, for he cares, he cares. I may not care about anybody, but he cares because he's your God. I may not care because I'm not your creator. He cares because he's your creator. Jana, ngicela ufundela le ndawo uzobona inyanga esithetha ngayo. Abantu abaninzi bamnabile ubomi ngoba badiscouraged ngabanye abantu. Kodwa ngicela unganqaba, ungakulingi ube discouraged. The message is abantu abathi I'm giving up. I made a point of giving up. But about salvation, I don't think it was ever meant for me. It's never meant for me.
ngijonga ubomi bami abuhlangahlangana. Abanye ngokuthala nawo bamane besamkela Yesu baphinde bawe, bamkela Yesu baphinde bawe, bamkela Yesu baphinde bawe. Athi kayethetha athi hayi lento uba ibiye yami belingasoze ndiwe njalo. Oh Jesus. Uyandisinda. Ubugwetha bawo. Uyandisinda. Kumbona umuntu osindwayo. Yo, yambona umuntu ngakana. Ngajonga umuntu. Abantu ngakana. Abantu abamnandi zawuthatha umbuli. Zawuhamba isteps ezingaphi? Ngoba ufuna uyofika phaa kwi-T-junction. Ndiyaxoka ngeke ndiyofika kwi-T-junction. Ngoba le ndoda ine-weight and ine-height. Izangisinda le ndoda ndibutyake ndiselapha. Unjalo umthwalo wesono. Injalo ubugwenxa. Uthi uzama mntanama ukuhamba. Okanye ungafananisa nomuntu odadayo. Ubudade esibeni udade olwandle. Kodwa uba ubhinqiswe ilitshe around your waist okanye entanyeni yakho. Noba ufuna wena ube ngaphezu kwamanzi ikutsalele ezantsi. Unjalo umthwalo wesono. Yiya nawo kuYehova. Yiya nawo kuYehova. Ungamthwali ngokwakho uyasinda. Ubugwenxa babunzima. Umuntu overcome phezu kwenhloko yakho uthi kunzima. Ngabazamo ngaye kudumisa 103. Hey. Jonga. Lokho umhlabelelo wase wisile endimthandayo. Uthi izimele zakho Nkosi ziwanele wonke umhlaba. Izimele